Very good. Kainin mo dali. Kain. Ay. Pandesal lang eh. Sapat na ano. Ay, grabe naman yan Marunong ka na pala kumain ng pandesal na ano. Ay, sus. Kagatin mo dali, kagat. Kagat na dali. Dandaan lang O yan, laki ng kagat mo baka mabulunan ka Sus. Very good dahan-dahan lang anak Good boy na si Kalin Ay Good boy na marunong na